hadir pada hari ini. Yang terhormat Bapak Sampung Dekan, yang terhormat Bapak Ketua Prodi sekaligus tomatoa malebbita yang memberikan support yang luar biasa terkait pelaksanaan kegiatan ini. Yang terhormat Ta, terima kasih Ta sudah memberikan saya bantuan. Yang saya hormati teman-teman, rekan-rekan dosen PGSD, nennia silessureng malebbikku yang bekerja sama dalam menyukseskan kegiatan ini. Yang saya hormati tamu undangan, selamat datang Pak, Bu. Yang saya cintai para mahasiswa kelas budaya yang totalitas dalam menggelar festival budaya ini. Selleng mattunrung, mattakke, makkure yawi-yawi. Sukkuru maraja mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena naengkaki pada tudang sipulung ri onrong masumange'e. Mauni tejjali tappera, tapi parelluki sukkuru nasaba yarengngukki ajjappa-jappang naengkaki tudang sipulung ri onrong malebbi'e. Makkutopa paimeng salawat dan salam lao ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi maserro pammase, yappitaingngi tajang naengkaki pada tudang sipulung. Tentu ini semata-mata karena kecintaan akan nilai-nilai kearifan lokal budaya Bugis. Kita majemuk. Di sini banyak yang bukan orang Bugis. Tana Luwu. Tana Luwu wanuatta. Membincang Tana Luwu, narekko Tana Luwu icerita, akarnya adalah Bugis. Ure'na Ogi. Yakku ikajiwi epos I La Galigo. Seperti demikian. Mengapa disebut manifestasi? Tentu karena ini adalah sebuah ide-ide yang kami kaji dari lontara yang mewujud pada pagelaran-pagelaran ritual adat Bugis. Misalnya, filosofi sulapa eppa. Makanya di luar itu ada wala soje, sulapa eppa, simbolitas keseimbangan yang kemarin dikaji di mata kuliah. Semoga itu selalu membekas. Kemudian, kajian-kajian lontara, epos I La Galigo, kemudian kematian pertama di lino, di muka bumi ini, We Tune, putri dari Batara Guru, kematian di muka bumi ini yang cikal bakal tumbuhnya padi, hadirnya Sang Hyang Sering di bumi ini. Makanya kajian-kajian epos ini melahirkan pagelaran-pagelaran massure, lontara sure Galigona, Sang Hyang Sering sibawa Meong Palo Marellae, tokoh pendamping Sang Hyang Sering. Itu. Dalam kebenaran. Tidak boleh ki masiri-siri, tidak boleh ki malu-malu, tidak boleh ki mappakasiri-siri, tidak boleh ki malu-maluin. Tidak boleh ki juga ripakasiriki. memang Anda pada jalan kebenaran. Malu, sirik, kehormatan pada ranah-ranah mahasiswa. Malu ya, datang terlambat. Gitu. Jangan terlambat. Saya ingin ke depannya meneropong anak masa depan bahwa harus kuat budaya Maluta. Tidak boleh hilang itu. Seperti demikian. Terima kasih Ibu atas kesempatannya menghadiri kegiatan ini, sekaligus insya Allah nanti membuka kegiatan. Terima kasih tomatoakku maneng, silessurekku maneng. Terima kasih Bapak Ibu, terima kasih sudah hadir. Sebuah kehormatan bagi kami atas kehadiran ta semua, engka manekki tudang sipulung, sipakatau, sipakalebbi ri onrong massumange'e. Magi na massumange, nasaba engka manekki tau ripojikku maneng. Sudah banting tulang, pasang tenda, segala macam, angkat sana sini, terima kasih. Terima kasih sudah ikut bersama. Iya. Pada warna-warna proses festival ini, taddampengekka maraja. Taddampengekka maraja, Ibu, Bapak, nakko engka kurang, masalah-salah, mahasiswa, tabe na, kalau saya biasa menoko-noko, tentu saya menoko-noko karena kusayangki. Saking kusayang ta itu noko-noko ki, lo kami lagi madeceng. Oh, kalian ki baik, berhasil. Itu. Sebelum saya selesai berbicara di sini, izinkanlah saya